Pemirsa Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan Kabupaten Badung, ring mekatah galah pungkuran, mewali nampenin pikobet lu kiriman, santukan sayan akeh nyemerin pesisi ring wewidangan Badung sisi kau. Manut Koordinator Evakuasi Dini Sampah Laut DLHK Badung, Imade Gede Dwi Payana Mausang, dawak mekata gala ungkuran lu kiriman merupa carang taru kantun akeh nyemerin pesisi, kanan puniki ketarkayang memargi selami sase baret tani kantun ngelintang. Selami tigang rahina kawintanan lu ring mekata STO sampun kangkut, nanging ri sampun kebersihan, lu merupa carang taru kantun mewali kepangge kawintanan nyane nyemerin pesisi. Lu sani kangkut raris kepupulang ring mekata gena STO, sekadi ring pantai seminyak, ring ajeng kudeta, peti tenget miwa pantai kuta. Saking kawintanan STO inucap, selami tigang raina kawintanan lu sani kangkut kantos 1 ton. Ketanya nih, ngawit lu kiriman kepangge ring penguntat bulan Oktober sani lintang, paiketan saking DLHK Badung sampun ngangkut 350 lu kiriman, inggian sangadase persen merupa carang taru. Raris akean lu inucap kebakto nuju TPST mengui antuk kecacah ngangge mesin wood chipper, paikatan dane taler sampun nadunang 4 alat berat, asiki excavator, kalibits cleaner, saha kewantu samas diri tenaga kebersihan, Yudi Karnaidi Bali Pos nguni ngayang.